Дьокуускайга фермердэр республикатааҕы съезтэрэ үлэтин түмүктээтэ. Тэрээһиҥҥэ 300 делегат кыттан, төрүт салааны сайыннарыыга баар кыһалҕалары, инники соруктары дьүүллэстилэр. Салгыы биһиги биир идэлээхпит Екатерина Аммосова. Үс сыллааҕыта олохтоохтук ылсан Егор Кучуров бааһынай хаһаайыстыба тэриммитэ. Тута кэскиллээҕи торумнаан бизнес-былаан суруйбута, балтараа мөлүйүөннээх гран ылан былырыын субаттарга, быйыл ыанньыкка диэн хотон туттубута. Билигин улаханныын-кыралыын аҕыс тахса хороҕор муостааҕы күрүөлүүр. Сүүрбэттэн тахха тоннаны үй туттарыктаахпын. Уонна оттуур тугум былааным эмиэ 200 тахха тоннаны оттуохтаахпын. Онтон эмиэ былырыыҥҥы курдук договордаспыт дьоммун кытта тэһин договордаһан оттоһор инибин диэн. Баҕа баар буоллаҕына, үлэ да таһаарыылаах буолар. 2015 сыл түмүгүнэн бааһынай хаһаайыстыбалар уопсай дохуоттара 33% улаатта. Итиннэ судаарыстыбаттан өйөбүл балай эмэ оруоллаах диэн этэр Сунтаар фермерэ Дмитрий Николаев. Кини үс программаҕа кыттыһан бааза оҥостубут, дьиэни, хотону үлэҕэ киллэрбит. Ону тэҥэ улуустааҕы тосхол иитинэн ынах сүөһү ылан хаһаайыстыбатын кэҥэтиэхтээх. Улус программата уһун үйэлээх ынах диэн. Ынаҕылаҕын уонна үс сылынан төннөрөбүт диэн. Оны дьэ үс саастаах төрөөр сылдьар ынахтары. Быйыл оннугуна уон ынах ылыммын үлэлээн олоробун. Өрөбүлэ, сынньалаҥа суох түбүктээх үлэ кыһалҕата эмиэ элбэх. Оттук, уматык, уот ыарахан сыаната ночоокко тэбэр. Сири таҥастыырга техника эргэрбитэ атахтыыр. Аны туран лизинг, кредит чааһа уустук. Гарант ирдэһэллэр. Ону улахан суммааҥын ылар буоллаххына ким да гараннаабат. А техника эҥин үксэ барыта эргэ, онтугуҥ буоллаҕына туохха залогка эҥин туохха да кыайан киирбэт. Бу сылтан нолуогу төлөөһүҥҥэ кэккэ уларыйыы киирэн ыам ыйыттан саҥа тэринэр хаһаайыстыбалар икки сыл устата үпкэ-харчыга ороскуотуруохтара суоҕа. Марианна Захарова быйыл бааһынай хаһаайыстыба буолбута. Ол эрэн итинник чэпчэтиигэ хабыллыбатым туһугар хомолтолоох диэн санаатын үллэстэр. Иккилии сыл улахан көмө буолар буоллаҕа дьэ. Нолуоктан босхолонуу. Урут да буолбуттарга, билигин да буолбуттарга олох араарбакка тэҥҥэ холобур оннук буолара буоллар. Фермердэр съезтэригэр ити курдук ситиһиини, кыһалҕаны бары өттүттэн ырыттылар. Бэлиэтиир буоллахха, республикаҕа билигин тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан сокуон барыла оҥоһуллан, Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыыны ааспыта. Маныаха төрүт дьарык уратыта учуоттаныллыбыта, туһааннаах салааны өрө таһаарыыга саҥа тиһик ыйыллыбыта суолталаах диэн фермердэр ыйаллар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.